tuh. Nah, udah tembusnya guys ya tuh. Uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama YouTube Creator. Nah guys, di video kali ini saya mau mancing nih guys ya. Mancing di siang hari guys ya. Ini tepatnya hari Sabtu guys ya, jam setengah 12 nih. Saya pakai joran tegek ya, dua nih guys ya, Oregon rawit sama ginjaro. Nih sebelum mancing kita ngopi-ngopi dulu guys ya. Nih, saya bawa gemblong guys tuh. Gemblong sama kopi cocok banget guys ya di cuaca yang mendung kayak gini guys nih. Ini untuk spotnya guys, biasa guys, spot danau guys ya nih. Spotnya guys ya tuh. Oke guys, kita lanjut mancing aja guys ya. Pokoknya kita mancing di sekitaran sini guys ya. Oke. Sebelum mancing kita ngopi dulu guys ya. Nih mantap guys nih, cuacanya mendung sekali guys nih. Nah guys, saya juga bawa gemblong nih. Cocok mangjeng gemblong ya. Mantap ya. Oke ya guys tuh. Oke guys, kita lempar guys ya. Sini aja guys. Aduh guys, baru juga turun nih guys, hujan guys tuh, gerimis guys tuh ya. Kita pasang joran tegek sama joran rilan guys ya nih. Rilan spinning tuh. Saya pakai dua joran guys ya. Ini suasana hujan guys tuh. Gerimis. Ini guys, sebenarnya saya agak-agak ngeri guys. Di belakang saya tuh guys tuh, hutan guys tuh ya. Tuh. Pohon-pohonnya bergelantungan guys tuh, akarnya guys tuh. Tuh. Sampai mengikat ke pohon guys akarnya guys. Guys, dikarenakan hujan guys ya, tadi saya mungkin lama guys ya, saya mungkin sama sana ya. Dikarenakan hujan guys, ini saya lagi betul dulu sini guys ya, hujan ikutan guys ya, di pinggiran sawah guys. Ini beras nih guys, tadi itu menggerimis guys, malah datang di depan hujannya guys. Oke guys ya, sekarang saya mau masuk dulu sini guys ya, sambil ngopi-ngopi guys ya. Jadi saya masih di sana sempat sudah keminum guys, baru hujan, jadi saya pindah di sini aja ke minum. Guys ya. Kita kalau udah reda hujannya kita mancing lagi guys ya. Oke guys ya, sekarang tuh saya lanjut malam guys ya, sampai malam guys ya. Saya itu kan dikarenakan hujan tadi tuh gak berhenti, jadi saya tuh berteduh di gubuk tadi tuh guys, yang di pinggir sawah tuh ya, yang di pinggir sawah tuh guys, yang tadi dekat-dekat danau tuh. Sekarang saya udah ada di depan nih guys ya, ini di depannya guys danau nih ya. Sekarang tuh jam 9 malam guys ya, jadi saya rehat-rehat dulu sebentar guys. Hujannya nggak berhenti guys, udah reda hujan lagi guys nih. Suasana malamnya kayak gini guys, saya pasang lampu tuh guys ya. Nah guys, situasi malam hari guys ya, di spot mancing guys ya. Tadi tuh saya rehat dulu di gubuk guys, dikarenakan hujan sampai reda, tadi jam habis isya reda guys tuh. Saya sekarang jam 9 malam guys ya, saya mulai mancing lagi nih ya tuh. Saya pasang lampu nih guys ya, pencahayaan guys, cuman gelap guys. Kita lanjut mancing aja guys ya, di spot danau nih malam hari nih guys ya. Untuk umpan cacing guys ya, kita lempar aja guys. Kita coba lagi guys ya, kita lempar guys ya. Nih
Kita cari yang kedua guys, di malam hari. Lanjut tadi pagi hari nyampe malam nih guys nih. Bukan pagi hari sih, tadi sekitaran jam 11 siang guys ya. Tadi ya agak mendung, hujan gak berhenti-berhenti, jadi saya lanjut malam nih guys ya. Tanggung pulang juga jauh guys. Tuh udah terlempar guys ya umpannya guys. Tuh kelihatan kan. Ini saya juga bawa kopi guys tuh ya. Tuh aduh, ini udah malam nih guys ya. Gimana guys ya, ini belum ada sambaran juga nih guys. Aduh, saya nyampe ngecas ini nih baterai guys ya, center ini kopi masih ngebul aja guys. Tuh lihat tuh, masih ngebul aja guys tuh, banyak asapnya guys tuh. Masih panas guys tuh guys sebenarnya guys. Tuh saya bawa starlet guys. Padahal saya bawa pacingan dua nih guys nih ya, satu lagi nih guys tuh, si Oregon. Kita tunggu aja guys ya, kita tunggu aja sampai ada sambaran mancing di malam hari di spot danau nih. Ini kira-kira sekitaran jam 10 guys ya. Tuh itu masih nyala guys lampunya guys ya. Yang ini mah udah redup guys, lagi dicas nih. Enaknya kayak gini guys nih, baterai kalau bisa dicas enak guys, senternya guys ya. Bawa power bank tinggal dicas enak guys. Nah guys, situasi malam hari guys ya di spot mancing guys ya. Tadi tuh saya rehat dulu di gubuk guys, dikarenakan hujan nyampe reda tadi, jam habis isya reda guys tuh. Saya sekarang jam 9 malam guys ya, saya mulai mancing lagi nih ya. Tuh saya pasang lampu nih guys ya, pencahayaan guys, cuman gelap guys. Kita lanjut mancing aja guys ya di spot danau nih malam hari nih guys ya. Untuk umpan cacing guys ya, kita lempar aja guys. Agak-agak ngeri guys. Jadi itu saya nggak sempat mengeksplor yang hutan pinggir danau itu guys ya, dikarenakan hujan guys. Wih, udah ada sambaran guys. Tuh lihat ya tuh pelampungnya guys tuh. Tuh lihat ya pelampungnya tuh. Tuh. Oh. Coba kita angkat guys ya. Dapat guys, dapat guys, dapat guys. Dapat guys. Disangkutin guys. Ikan bolosong guys. Boboso tuh. Nah, ada boboso guys ya tuh. Nah guys, mulai ada gerakan tuh pelampungnya guys, kelihatan gak guys tuh. Tuh. Ini airnya berembun guys nih, menguap airnya tuh, ada asapnya guys airnya guys. Tuh kelihatan kan tuh. Tuh. Oh, pelampungnya guys tuh ya. Saya zoom ya nih ya, tuh. Tunggu guys. Siapa tahu nih bukan ikan yang kayak tadi, ikan tadi guys. Kalau makan tuh ditelan guys tuh, lihat guys tuh. Tuh. Oh guys, ada kembang api guys tuh. Tuh guys, mantap guys. Terdengar lagi tuh suara kayak gitu guys tuh. Ini bisa heran guys ya, ini termos kopi nih masih panas, ada setengah jaman guys tuh dibuka guys, masih panas guys. Mantap guys ya, sampai ngebul tuh. Tuh di sini lampu guys ada guys, di sana lampu guys tuh, biar terang guys ya. Tuh ini asapnya guys tuh. Mantap guys ya, terus guys tuh masih berasap. Oke guys, kita lempar lagi guys, tadi umpannya habis guys ya. Nih kita nyari yang kedua guys ya. Tadi kasih trik guys,
siapa tahu sekarang ada setrik guys ya. Tuh, kelihatan kan lampunya kok tuh. Ini masih belum ada sambaran guys, belum ada sambaran guys. Tuh kopi masih panas guys tuh, ada sejam lebih mah guys, setengah jam lebih guys nih, masih panas guys tuh. Tuh dapat bos, dapat gak? Wih, kirain dapat. Udah jam 11 guys nih guys, belum ada sambaran lagi nih guys. Agak-agak ngeri lagi guys tuh. Lihat daun guys, goyang-goyang guys tuh. Lihat enggak tuh. Tadi guys itu goyang-goyang terus guys tuh. Ini guys tuh. Yang ngeri tuh di sebelah sini guys tuh, yang pohon pisang guys tuh. Nah di sini guys tuh. Ngeri guys. Kita fokus ke pelampung aja guys ya. Oh lupa. Baru juga diomongin guys. Nih di sini nih ada yang lempar guys. Gak ada orang guys. Tuh, mana gak ada orang guys di belakang. Oh. Udah rumah berombak airnya guys. Tuh, lihat. Nah, kita beres-beres aja guys ya. Ngeri guys ya. Ini gak ada orang guys tuh. Gak ada orang guys tuh. Coba kita lihat ke sini guys. Tuh, gak ada orang guys di sini guys. Mana ada, gak ada orang tuh. Di sebelah sini guys nih yang ngeri guys nih. Di sebelah sini nih ngelemparnya guys. Kalau ada orang mah guys ngapain coba guys ngelempar-lempar guys. Ngeri ini mah guys ya. Coba ngapain ngelempar-lempar coba guys ya. Ini kayaknya nih gak beres guys. Ini ada yang gak beres nih guys. Ini ada yang gak beres kayaknya nih guys nih. Ngeri guys tuh. Ini motor saya di atas guys tuh parkir tuh. Kita beres-beres aja guys ya. Aduh agak ngeri guys nih.